U organizaciji Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore u Srpskoj kući u Podgorici održan je okrugli sto na temu Srpski narod u Crnoj Gori u novim okolnostima, na kome su govorili istaknuti srpski intelektualci iz oblasti naučnog i kulturnog stvaralaštva. Demokratskom smjenom represivnog režima nastale su nove okolnosti koje iziskuju odgovore na brojna otvorena pitanja od suštinske važnosti za sudbinu srpskog naroda u Crnoj Gori. Imajući u vidu potrebu široke razmjene mišljenja o aktuelnim problemima i perspektivama Srba u Crnoj Gori, Srpski nacionalni savjet je organizovao ovaj okrugli sto. Učesnike skupa na početku je pozdravio Milomir Vujadinović, predsjednik Odbora za dijasporu i Srbije u regionu Skupštine Srbije, koji je kazao da svuda gdje srpski narod nema definisane svoje institucije, on je ugrožen. Kad vidim ove ljude u Crnoj Gori i način na koji funkcioniše Srpska kuća u kojoj sam prvi put, način na koji funkcioniše Srpsko nacionalno veće i svi oni koji okuplja ovaj dom, optimista sam da je to situacija i u Crnoj Gori, da Srbi imaju definisane institucije i da će kroz jedno takvo delovanje doprinijeti nešto boljem statusu srpskog naroda u Crnoj Gori. Ja vam prenosim pozdrave državnih organa Republike Srbije, jer danas nisam u svoje ime, nego u njihovo ime ovde. Prenosim vam političku poruku da će Srbija vršiti svoju ustavnu i zakonsku obavezu u zaštiti našeg naroda gde god on živeo. Nimalo se nećemo skrivati pred bilo kim kada kažemo da ćemo sve ono što je napredak Srbije i što je stanje u Srbiji prenositi na naš narod gde god on da živi, pa i u Crnoj Gori. To naravno znači poštovanje i ustavnih i zakonskih okvira onih zemalja u kojima naš narod živi sa drugima. Ali neka niko ne očekuje da će Srbija odustati od našeg naroda zarad stvaranja nekakvih novih identiteta, zarad sprovođenja nekakvih novih etničkih inženjeringa i stvaranja tih novih identiteta na račun srpskog naroda. Ne, to nećemo dozvoliti. I to nije moja poruka, to je poruka države Srbije i državnih organa. Apsolutno ćemo stajati uz naš narod, gde god da živi, uraditi sve što je u našoj moći da ga zaštitimo i poštovati ustavne i zakonske okvire zemalja u kojima one žive, ali od njih ćemo tražiti da poštuju svoje zakone i evropske konvencije. I mislimo da je to potpuno pošteno. Ako im treba uzor kako se poštuju, ne mogu reći manjine, jer srpski narod u Crnoj Gori nije manjina, ali kako se poštuju nekakve zajednice koje žive nešto manjem broju, neka im primer za to bude Republika Srbija. I način kako ona poštuje manjine i manjinske zajednice u Republici Srbiji. I uvek kažemo, ako sve zemlje u regionu i sve zemlje u svetu gde živi naš narod urade barem pola onoga što danas radi država Srbija za svoje građane koji pripadaju manjinskim grupama, bit ćemo biti zadovoljni. Samo pola od onoga što Srbija radi. S druge strane, svedoci ste i ne treba nešto previše biti politički učena i nešto previše informisan i shvatiti da danas Srbija ozbiljnim koracima ide napred i da su promene u poslednjim godinama vidne. I onaj obični život i standard čoveka svakoga se iz dana u dan poboljšava. Mi nećemo da taj naš položaj i to naše poboljšanje, koje je već vidno, ostane samo za nas. Mi hoćemo da ga podelimo sa vama. Mi hoćemo da napredak Srbije oseti svaki naš čovek od Horgoša do Mora, od Vranja do Novog Grada, a zašto ne i do Ljubljane. Hoćemo i da taj naš napredak koji želimo da prenesemo na naš narod bude i napredak onih sa kojima naš narod živi. Jer šta je drugo ako je napredak srpskog naroda u Crnoj Gori, doli napredak same Crne Gore? To su glavne poruke koje hoću da vam prenesem u zaista srdačne pozdrave državnih organa Republike Srbije. To je što se tiče države. O meni, poslanik sam u Narodnoj skupštini Republike Srbije, prvi put sam na ovoj poziciji koju, ne naravno u mandatu, to je već drugi mandat,
ali prvi put sam na poziciji predsjednika odbora za dijasporu i Srbe u regionu i sam sam negde neko ko je, da kažem, Srbin iz regiona, iako ne vidim baš neku razliku od toga da li sam iz Banja Luke, Nevesinja i Herceg Novog ili ako hoćete iz Skadra. Ovo je moja prva posjeta ovoj kući, potrudili smo se da sve naše sunarodnike obiđemo. Dosta sam dobar poznavalac prilika u regionu. Stajeću vam na raspolaganju kako Srpskom nacionalnom veću i Srpskoj kući, tako i svakom pojedincu i svakoj organizaciji u Crnoj Gori. Naravno, ne odbijajući saradnju i sa onima koji nisu deo srpske zajednice u Crnoj Gori. U ime organizatora učesnike je pozdravio predsjednik Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore dr. Momčilo Vuksanović, koji je istakao da se i u novim okolnostima asimilacija srpskog naroda u Crnoj Gori nastavlja, doduše nešto laganije nego u prethodnom periodu. Vuksanović je kazao da su na okrugli sto bili pozvani predstavnici nove vlasti u Crnoj Gori, ali da se nisu odazvali. Da nije bilo pomoći vlade Srbije i predsjednika Vučića, mi sigurno ne bismo danas sjedeli ovdje u ovoj prostoriji, ne bi bilo vjerovatno ni ove prostorije, ne bi sigurno bilo i tako dalje. I to je uradio i to je vlada Srbije uradila bez jedne riječi uputstva, ucjene da mi nešto radimo u ime i za račun te vlasti u Republici Srbiji. I to treba javno reći i to je istina. I to svi znaju i Srpskog nacionalnog savjeta da je istina. Mi smo pokušali da svojim angažovanjem uradimo ono što je moguće. Kao što znate, sve te naše aktivnosti su potpuno vidljive, transparentne i kad se tiče naših medija koji funkcionišu na čitavom prostoru Crne Gore, znači tu je i portal, tu je časopis Srpske novine, tu je Srpski radio koji pokriva čitav prostor Crne Gore, Srpska televizija na 3 kablovska operatera, književna zadruga koja je štampala više od 400 naslova i više od 200.000 knjiga na srpskom jeziku i ćiriličnom pismu, obilježavanje svih nacionalnih praznika, akademske tribine i tako dalje, komunikacija sa našim sunarodnicima u regionu, jer organizatori smo konferencije nacionalnih organizacija zemalja regiona, gdje se nalaze priznate nacionalne organizacije iz Rumunije, Mađarske, Slovenije, Hrvatske, Republike Srpske, Makedonije, Albanije i Crne Gore. Znači, radimo na tome, ovo što je gospodin Pevulja govorio, radimo na tom srpskom integralizmu, na tom jedinstvu u kulturi. Ako ne možemo, što je prilikom naše inicijative da se formira Matica Srpska u Crnoj Gori, što je rekao akademik Čedomir Popov, to sam zapamtio i nikad neće zaboraviti. Ako ne možemo da živimo u jednoj državi, onda možemo i moramo biti u jednoj kulturi. I to je poenta onoga što mi treba u ovom trenutku da vodimo računa oko svega toga i da insistiramo kod naših političkih predstavnika, čija komunikacija, ponavljam, nije dobra, najblaže rečeno, da insistiramo da povedu više računa o tome da zaštite status i interese srpskog naroda na prostoru Crne Gore. Ja sad pozivam, mi ćemo napraviti zaključke s ovog okruglog stola, ali mi ćemo te zaključke napraviti kao Srpski nacionalni savjet. Da se ne bi tumačilo da smo dobili neke instrukcije iz Srbije i sa strane. Znači, mi ćemo napraviti te zaključke. Naš odnos prema problemima srpskog naroda je poznat. I mi to nikada nismo krili i nećemo ni u buduće. Znači, radit ćemo sve ono što je u interesu srpskog naroda. Jer nijedan naš projekat, osim ovoga formiranja Srpskog nacionalnog savjeta, koji je to bilo prije 10-12 godina, prije 12 godina, kad su nas stvarno optužili da želimo da nanesemo štetu srpskom narodu, srpskoj populaciji u Crnoj Gori, mi se iskreno borimo za poziciju i status srpskog naroda. I insistirat ćemo na onome što je srpski narod u Crnoj Gori očekivao od buduće vlasti sa kojom nismo zadovoljni. Nismo bili zadovoljni ni sa tom poslaničkom listom
to je posebno pitanje ko je tu poslaničku listu pravio na način kako je pravio. Znači, tražimo da se obavezno donese zakon o popisu, da se donese izborno zakonodavstvo i da se uredi birački spisak na osnovu kojeg je prošla vlast, odnosno vlast Mila Đukanovića godinama dobijala izbore i zloupotrebila referendum za izdvajanje Crne Gore iz zajedničke države. U tom smislu ja vas molim da molim ove predstavnike savjeta i molim ove ljude koje smo zvali, ove naše prijatelje, dobronamjerne ljude, da nam daju sugestije da što bolje uredimo te zaključke sa kojima ćemo vas upoznati, i vas i javnost i u Crnoj Gori i u Srbiji i u regionu, i u tom smislu će i Srpski nacionalni savjet i dalje djelovati. Ponavljam, spremni smo istog trenutka kada dođe do rešavanja statusa srpskog naroda da ugasimo Srpski nacionalni savjet, jer Srbi u Crnoj Gori nikad nisu bili manjinski narod po bilo kom osnovu, jer apsolutno da ne postoji nadpolovična većina bilo kojeg naroda u Crnoj Gori, tako da je to ta istina koja je nepobitna. A sada se nadam da će na sljedećem popisu, ukoliko ga uopšte bude, že vodi se vrlo velika kampanja oko svega toga, da iako ga bude, da to bude u skladu sa standardima nekih evropskih zemalja, da se jednostavno ta pripadnost jezičkoj, vjerskoj, nacionalnoj toj kategoriji jednostavno izbriše iz toga, što mi kao Srbi ne bi smjeli da prihvatimo. Upravnik Biblioteke Matice Srpske iz Novog Sada, Selimir Radulović, je prenio pozdrave predsjednika Matice, profesora doktora Dragana Stanića, i naglasio da je neophodno da se u novim okolnostima pomirimo kako bi i Bog oprostio nama. Hoće srpski narod izaći iz višedecenijskog stanja potištenosti i pometenosti. Čitav vek smo trošili narodnu snagu rešavajući tuđe probleme. Vreme je da se iznova ukažu stara mudrost i snaga koje su gradile i vodile naše pretke. Dozvolite da na osnovu dve parabole, jedne ustihovane, druge u obliku zapisa, ukažem na meru našeg sveta i naših vrednosti u novim okolnostima, distancirujući se od onog dela sveta koji je u minulih 3 desetljeća sve pogrešno shvatio. Svakodnevno je palio vatre u kućama braće zemaljske, koje su se sada uselile u njihove kuće. Svakodnevno je slao mečku da igra u mnogim kućama na planeti. Ona je se izmorena vratila svojoj kući da u njoj završi ono što je započela. Mislim na onaj deo savremenog sveta koji je smejao čast i poredak, prikazujući ih kao nešto nepotrebno, deo sveta čija je čizma mrvila i prašila gdje god je stigla, koji se prema nama, Srbima 90-ih, odnosio kao prema logorašima, prevodeći nas na jezik koji nije svojstven našoj duši, na jezik okorelih prestupnika. On kao da se zarekao da će se opametiti tek kad se surva naopačke, overavajući Hristove reči: o rode neverni i pokvareni. Prva ustihovana parabola ilustruje razgovor starca Svetogorca i našeg savremenika iz dela sveta kojega sam opisao. Vi ste veliki narod. Šta vam je najveći uspeh? Šta kruniše meru dara vašega? Stigli smo do meseca. Koliko je to daleko, čedo moje milo? 500.000 kilometara, daleko, starče. A koliko ste dolara utrošili na tom putu, jer bilo stradanja, reke dolara i reke stradalih. A šta je s Gospodom? Stigoste li do njega? On je još daleko. A mi, čedo moje milo, uz jedan dvopek stižemo do Gospoda i sejemo i gledamo kako plod niče. Druga parabola obasjava krajolik savremene đavolijade, ukazujući na narativ o orlu i petlu
kojega sam našao kod ruskog starca svetog Siluana, svetogorca. Orao se leteći u visine, naime naslađivao lepotom sveta, sve misleći na onog čega se njegovo oko nije moglo nagledati, ali misleći i na Petla koji osim svog dvorišta ništa nije video. Odlučio je da ode do njega i da mu ispriča šta je sve video i doživeo. Međutim, kad je sletao na krov seoske kuće i video kako se Peto šepuri među kokoškama, imao je utisak da je zadovoljan. Pa ipak odlučio je da mu prenese deo vlastitih iskustava i znanja. Peto ga je slušao, ali ništa nije razumevao. I jedan i drugi su izgleda polazili od toga da su zadovoljni vlastitom sudbinom. Sveti Siluan veli da je orao sličan duhovnom, a Peto neduhovnom čoveku. Duhovni čovek kao orao leti visoko i dušom osjeća Oca našega. Duša neduhovnog je prazna i rasejana. I kada duhovni i neduhovni čovjek ukrste poglede, obojici je nelagodno i teško se sporazumevaju. Bacite pogled unazad na savremeni svet i vidite šta je dolazilo s istoka, a šta sa zapada u minulih 4 veka i procenite gde duhovno stanuje, a gde je izgnana. Ko je orao, a ko petao. I gde se prostire svet praznine, lenjosti i razvrata, svet praznoslovlja, mnogoslovlja i štetnoslovlja, a gde ukazuju mala svetla koja su velika svetla. Završavajući ovu prigodno pozdravnu reč, proverimo kako i koliko nove okolnosti mogu propevati iz okrilja starih okolnosti. U pesmi posvećenoj prijatelju Mihajlu Vitkoviću, časnome konsistorijumu Budimskago fiškalu, Lukijan Mušicki se prisjeća boja Kosovo-Poljskago, kada se razvejala, kako on kaže, svirepa burja, pa je naše pleme pretrpelo ljute i bede i tuge i skorbi, navodeći da je sojuz neki med nami voz moža. Dušica Bojić, direktor Istorijskog muzeja Srbije, govorila je o muzeju koji, kako kaže, obuhvata sve Srbe ma gdje oni živjeli. Istorijski muzej Srbije je mesto gde se čuva jedna jedina srpska kruna, a to je srpska kruna kralja Petra I. Karađorđevića, plašt, žezlo, gde se čuva nakit Obrenovića, gde se čuva esencija srpstva. Pored toga, Istorijski muzej ima brojne ukaze, diplome, povelje, brojne fotografije, razglednice, sve ono što slika Srbiju, ali i srpski narod, gde god se on nalazio i odakle god je on mogao da pošalje elemente koje je imao, kao na primjer Mihajlo Pupin, sve ono što je mogao da pošalje Univerzitetskoj biblioteci, Narodnom muzeju ili da dođe do Istorijskog muzeja Srbije. Naše velikane nauke, naše velikane književnosti, sve to potpada i obuhvata temu Istorijskog muzeja Srbije. Nadam se da sam vam malo približila sve ono što ćemo u narednom periodu raditi, ali mi je posebno bitno ovde da vas podsjetim i da vas zamolim na nešto. Da je karlovački mitropolit u momentu kada je shvatio da je u Crnoj Gori srpski element mnogo jači nego u Vojvodini, Petru I. Petroviću poslao krunu Stefana Dečanskoj. Ta kruna se nalazi i danas u Cetinskom manastiru. Istorijskom muzeju Srbije je neobično važno da u prvih 6 meseci pozajmi iz Cetinskog manastira krunu da bismo mogli da napravimo idealnu repliku krune našeg itekako značajnog kralja koji održava srpstvo i dan danas na Kosovu i Metohiji. Jako mi je drago uopšte što je gospodin Vuksanović i svi vi ovde što ste se angažovali da postoji ova srpska kuća u kojoj svi mi koji hoćemo da dođemo možemo da se osjećamo kao u svojoj kući. Ali takođe svima vama koji se osjećate Srbima i koji želite da dođete u Beograd i u Srbiju, vrata Istorijskog muzeja Srbije su širom otvorena. Upravnik Srpske književne zadruge iz Beograda, dr. Duško Babić, govorio je o Njegoševoj ideji nacije u novoj stvarnosti. Kod Njegoša je uvek
čovek u narodu. Bez naroda nema čoveka. Kao što ni naroda nema ako u njemu nema čovečnosti i čoveka. Narod je medijum u kojem se čovek ostvaruje, a čovečnost je supstanca narodnosti. Ako ovo, dakle, pogledamo, onda jasno vidimo da Njegoševa ideja nacije nije romantičarska, mada je nastala u krilu romantizma i mada je sve to što se događalo i u našem narodu i u širem nekom kontekstu, evropskom i svetskom, snažno uticalo na Njegoša. Ali njegova ideja naroda ima dublje izvore. To je neoplatonizam i hrišćanstvo. Ovde naravno nemamo vremena da to elaboriramo, ali mislim da je iz ovoga što sam rekao jasno na šta mislim. Njegoševa ideja naroda je, dakle, religiozna, zavetna. Ona je više vera nego što je neka sociološka i spoljašnja, da kažem, kategorija. To je davno primetio vladika Nikolaj, koji je rekao da je Njegošev patriotizam zapravo vid njegovog religioznog života. Sad prelazim na ovaj drugi deo, nadajući se da nisam suviše potrošio na ovaj prvi. Kako ovakva ideja naroda, ovakva ideja nacije može da nam pomogne danas u ovoj situaciji kad se rešava pitanje svih pitanja u Crnoj Gori? A to je identitetsko pitanje, odnosno direktno i jasno rečeno pitanje ko su Crnogorci i šta oni hoće da budu i šta će biti u budućnosti. Sasvim je jasno da su ovde suprotstavljena dva koncepta. Ovaj prvi, koji je njegoševska tradicija, dakle narod kao jedna religiozna kategorija, nešto supstancijalno i esencijalno, nešto što čini samu osnovu čoveka, na čemu je Njegoš izgradio svoju ideju srpstva. I sve drugo što sledi iz te njegove ideje, Kosovski zavet, viđenje Crne Gore kao mesta ubežišta srpskih junaka, ili kako je to na jednom mestu sažeto rekao Jovan Cvijić, da je Crna Gora oduvek bila mesto čuvanja srpske slobode i kosovskih osvetnika. To je ono što je Njegoš uhvatio u svojim delima i zauvek ovekovečio i ozakonio. S druge strane je ovaj koncept nove crnogorske nacije. Nacije koja je nastala na sasvim drugačijim idejama. Ne, dakle, na ideji nečega esencijalnog, nečega što čini samo božansko jezgro čoveka, nego na idejama savremene demokratije i građanskog društva. To je ideja koja je projekat, što je sasvim legitimno. Ideja koja hoće u sebi da sabere neke vrednosti savremenog građanskog društva i da od toga napravi jednu novu naciju. Odmah da kažem da ja ne spadam među one koji ovo drugo proglašavaju za nešto nelegitimno i nedozvoljeno. To je dozvoljeno. I to je u istoriji često bilo. Večna je kategorija naroda, ali narodi sami nisu večni. Narodi i nestaju i nastaju. Pa i u Njegoševom viđenju srpskog naroda on ne traje oduvek. Jasno se vidi od kada on traje. Tamo među ovim vladarima koje je pominjala malo pre koleginica Dušica, Njegoš nije video srpstvo, jer je to nešto tamo u nekoj magli, u nekom mraku, što ne znamo šta je. Ima jedna sjajna knjiga koja je objavljena i koja je kod nas prevedena pre nekih 7-8 godina, napisao je ruski teoretičar Sergej Karamurza, koja se zove Demontaža naroda. Ovo je upravo njegova teza. Kaže on, narodi nestaju. Nastanak naroda nije prirodan proces. To je uvek bio projekat. Uvek su narode stvarali heroji, vojskovođe, pesnici pre svih, ja mislim. Dakle, ne treba se sa tim šaliti i reći ovo ne može jer je veštački, ovo nema, ovo nije legitimno. Jeste, dešavalo se to u istoriji. Samo je pitanje sada, dakle, da li je to
što sada nastaje usklađeno sa onim o čemu sam ja malo pregovorio opisujući Njegoševu ideju nacije. Zato, evo i privodim kraju, po meni nije ključno pitanje da li crnogorstvo ili ako hoćete novo crnogorstvo postoji kao nacionalni identitet, jer je očigledno da postoji. Ima oko nas onih koji se tako izjašnjavaju i niko ne može poreći njima pravo da se tako izjasne. I neka se tako izjašnjavaju. Ključno je pitanje da li to što oni stvaraju može da se uskladi sa Njegoševom idejom nacije. Ako je odgovor na prvo pitanje nesumnjivo da, dakle oni imaju pravo da postoje i da to grade, odgovor na drugo pitanje je nesumnjivo ne. Dakle, između ta dva koncepta nacije, između Njegoševog religioznog, zavetnog, metafizičkog srpstva i ovoga republikanskog, građanskog, ateističkog, političkog projekta nikada neće biti pomirenje, jer je između njih ontološka provalija. Dakle, da bi se spojili, ako to zamislimo, jedno od njih će morati da nestane. Nije realno da će se to dogoditi. Ova će borba trajati i bojim se da će njoj odgovarati ona strašna Njegoševa lozinka, da će to biti borba neprestana. Mi moramo imati na umu, kad kažem mi, mislim na Srbe kao celinu, a pre svega na Srbe u Crnoj Gori, na kojima je najteži zadatak, moramo znati da će ta borba da se odigrava na protivničkom terenu. Da će protiv nas biti mnogo toga. I moć, i novac, i uticaj moćnih ljudi iz sveta, ali i opšti tokovi globalni, kulturološki, civilizacijski, koji ukidaju i demontiraju naciju. A najbolji način da se stare istorijske nacije demontiraju, da se od njih otkida deo po deo. Mislim da razumete o čemu govorim. Ali neću da završim ovako pesimistički. Naprotiv, ima nešto što će biti trajno na našoj strani. To je moćna Njegoševa reč, to je njegova ideja koja jeste njegova lična, snažno iskazana, ovekovečena za sva vremena, ali ideja koja je izrasla iz dugog trajanja, iz dugih vekova koji su se odvijali na tlu Crne Gore. Učešće na okruglom stolu uzeli su i dr. Časlav Koprivica, dr. Dušan Proroković, dr. Duško Pevulja, dr. Božidar Bojović, dr. Savo Marković, dr. Budimir Aleksić i drugi srpski intelektualci iz Crne Gore, Srbije i Republike Srpske.